Wow, sino kayong totoong Thank you, Ace. naantok dito? Tulog ka na. Sana maayos mo yung buhok mo to, din. Naka-forma, nakakapa eh. Nakupit ka na ulit, Ben? Oo. Bagong kupit pa lang kayo. Ikaw. Ngayon mo lang napansin. Thank you, Hindi, kanina pa. Thank you! Siyempre, bago ka lang pasok sa live ko, napansin ko na agad-agad yun. Ikaw lang yung nagpansin ko agad. Ay, thank you, Mimi. Ala, thank you, Ate Jenny. Hala, thank you, Ace. Hala, thank you, Kuya Ben. Oh my God. Thank you! Thank you, Ate Cha. I love you. Wala, thank you guys. Thank you, Ate Cha. I love you. I love you so much. I love you too. Ay. Hala, nuts. Thank you. I love you, Kuya Ben. I love you, Ate Jenny. Patunayan mo. Oh, hindi. Ang dami. Thank you, Ate Cha. Hi, Crazy. Hala. Uy, ay. Ay. Grabe, Chani. Papi ng Grinding ah. antok. Ako na. Thank you, Marie. Ihi na yung tao. Gutom na gutom. Grabe ka, Bricks. Oh, grabe ako. Grabe ka. Grabe ka, Bricks. Sobra. Grabe ka, Bricks. Sobra, grabe ka. Grabe talaga. Sobra na. Grabe. Sobra. Latan niyo yung grabe ng sarap. Sobra, pogi. Ilan lang natin. Grabe, ang sarap. Hey, Yan. Good job. grabe ka na. Uy, thank you po kay Darcy. Kay ay. Chani, Bricks. Bakit? Yan ito. Antok. Wala na. Buti naman naantok na ako. Grabe ka na. Thank you, Darren. Buti naantok ako. Thank you, Darren. Kasi 4 araw na hindi ako naantok. Kuya Ben, sabihin mo nga, wow. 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 Ikaw nga. Paano pang Ano meron? pag-rufa? Ano meron sa wow? Paano pag-rufa, May? Wow. Hindi. Mali. Wow, yes. Thank you, Darren. Thank you, Mark. Paano pag si Bricks? Bricks daw. Kuya Ben si Brice. Hala, ano yan? Hindi. Wow! Anong squad nyo? Picture. Eh. So, alam mo yung pitik eh. Saan? Sa harap, sa likod, yung kamay. Hindi ko alam eh. Dito daw. Yeah, ganyan. Kapag ganyan. Tapos yung paa, ganyan. Yung paa, oh. Picture na lang tayo na nakadab, nakagano na naman si Bricks. Yan yung squad picture. Ano na naman siya? Salamat po. Happy birthday ni Aling Beer na daw today. Taas. Happy birthday to you. Happy birthday Ako to you. na kayo. Pate o Happy kahapon? birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, Mama Jo. Happy birthday. Ano yung araw? Happy birthday. Wow. Salamat sa pagbati sa birthday ko. Thank you, Mark. Thank you. Parang di naman Aling Mirta yan. Parang Justin Bieber na pagod naman. Parang Aling Beaver. Tinkerbell. Baby, baby, baby. Ay, Kumanta ma. nga, Bricks. Baby. Hirang buhay ito. Is it too late now to say sorry?
Wala nang Mas kabuka ka pa, Chani. Justin Bieber. Mas kabuka ka pa nga eh.